Sain oma kommunaalid arved kätte. Ma mõtlesin, see oli see hetk, et kuku pikali. Ja nagu ma istusingi maha, kui ma seda kuulsin. Sellepärast, et noh, crazy, poole kallim on ju. Ma jätsin oma juuksuri ära, sellepärast, et me muidu sööme õhtu nagu järgnev kuu on ju. Sest et Mia sünnipäevaga ma avastasin, et on ka päris suured nagu kulutused. Ma ei tea, ma olen vist nii pilvepeal inimene või nagu numbrid ja mina lihtsalt ei käi üldse kokku. Ehk siis ma ei saanud üldse midagi aru, et palju see nagu sünnipäeva maksab. Ligi need kommunaalarved ja siis ma hakkasin ruttu kiirelt nagu vaatama, et kui ma nüüd niimoodi maksan endalt siit ära, et palju siis nagu peaks alles jääma on ju. Ja siis ma olin mingi oot, aga et kui ma need Mia kulutused nüüd kokku panen, et palju mul enda peale nagu läheb raha. Ja siis ma hakkasin nüüd kokku panema ja siis ma sain aru, et enda peale läheb väga palju raha. Ja siis ma sain aru, et kui ma need kommunaalid ära maksan, siis ega noh, ühesõnaga, mu juuksuris käik kirjutsin sellele arvusele, truppule Anna-Liisale, et tead, tühjad pihud, ma seal, mul on nii kurb, ma nii tahtsin minna lihtsalt. Ja vist Mia tuleb hammas, mis on nagu wow. Et hakkas kõndima üks päev lambist. Täiesti lambist ärkas üles ja I choose walking today. Ta oli nagu, emä, täna, mina käin. Ja nüüd ka käis. Kodu on nii seapesa. Idris Ivari käis meil üks päev külas. See oligi viimalt, kui ma kodu koristasin. Millal see siis oli? Paar päeva tagasi. Ja meil läheb niimoodi, et ma võin hommikul kodu ära kuri. Ei, ma olen sellest juba nii palju rääkinud, ma ei viitsi. Ma ei hakka. Ühesõnaga. Ma mõtlesin, et ma teen väikse check-inni teile siia. Ja näeme järgmine kord. Äkki ma värvin juuksid siis. Februar vist ja mul oli täna sõbrannade päev. Lihtsalt see valgus ja see on nii halb, I'm so sorry. Aga mul oli täna sõbrannade päev. Mia oli vanaema juures ja ma sain Maimo ja Katiko kokku. Ja see oli nii needed. I needed it so bad. Sellepärast, et ma polnud neid nii ammu näinud. Ja ma sain ka minna sinna niimoodi, et ma saan ka juttu ajada. Et ma just mõtlesin seal ka olles, et mul tuli väike Mia igatsus peale, aga samas ma tean, et kui ma oleks Mia kaasa võtnud, siis ma ei oleks saanud seal nagu rahulikult süveneda, jutustada ja nagu korraks nagu mõtted mujale saada. You know what I mean, et ma ei pea nagu muretsema kogu aeg, et nii kus Mia on, kus Mia teeb, kas tal on kõik hästi, nii kus sa nüüd oled, kus sa nüüd ronid. Oppa!
et kas tal on kõik hästi, kus ta nüüd ronib, et ta on praegu sellises heas ka, ta hakkas kõndima meil, niimoodi, et ta teeb mingi 5 sammu ja siis potsatab potsiti maha ja siis teeb jälle 5 sammu. Oota, nüüd tibub aeg. Ehk siis võttis jalad alla ja tema nüüd ainult läheb igale poole. Ühesõnaga, suur asi täna juhtus. Ma ei tea, kas on aru saada. Ma arvan, et natukene on. Aga ma värvisin lõhtseid. Ise. Ma ei teinud ühtegi klippi. Sellepärast, et mul ei olnud õrna aimugi, kuidas see välja tuleb. Ma olin suht kindel, et see tuleb välja kohutav ja ma pean ajama ennast kiilaks, aga kuulge. Ma arvan, et see on ikka palju parem kui oli ennem. Noh, ta on nagu veits laiguline on ja kindlasti oleks palju parem jäänud, kui ma oleks juuksuri juurde läinud. Aga ma lihtsalt ei saanud see kuu juuksurisse minna, sellepärast, et meie kommunaalarved olid... Meie kommunaalarved olid väga kõrges. Kuskilt ma pidin kärpima ja mu juuksed olid need ühesõnaga. Aga ma ütlen, et 4-eurose poe värviga või oli 6 eurot vist. Sain ka enam vähem normaalseks. Kindlasti normaalsemaks, kui ta ennem oli. Nii, täna on teisipäev ja kell on 10.23. Ja me oleme suundumas Taadu mängutuppa mängu hommikul me ei ole eeldem käinud, me käisime ühe korra mängu õhtul, nii et ma olen väga põnevil. Meil nüüd natukene lähevad need asjad küll kokku, et meil on see lõuna tudu praegu, siis natukene nagu lükkub edasi või nagu jääb vahele ja siis ta läheb hiljem magama. Ja siis meil veel on see, et siis me lähme peale Taadu mängutuba, lähme veel vagunisse pildistama ka. Ehk siis ma vaatan jooksvalt, kuidas, kaua, mis asja. Hea plaan. Plaanid on üli head. Ja. Meil on mängu hommikul käidud. Täiega tore oli. Ampisti. Täiega tore oli. Ma ei jõudnud seal nagu mitte midagi filmina, ma unustasin see kord täiesti ära midagi filmida, aga see kord oli seal nagu väga palju beebisid, ma olin väga üllatunud ja 2 tükki olid isegi nagu Mia vanused, mis oli nagu nii lahe ja nagu ma olen aru saanud, et me peame rohkem hakkama Miaga ikka nagu kuidagi teiste lastega mängimas käima, sellepärast, et nagu ma arvan, et see on väga nagu hariv või arendav, et seda näeb ka, et kuidas nagu teised lapsed on ja nagu käituvad või kuidagi, noh, ma ei tea. Ma ei tea, mul oli kuidagi nii nagu vahva mingi seal teiste emmedega juttu ajada ja nagu või nagu üldse nagu seda kehra rahvast tundma õppida. Et ma nagu kui ma jalutamas käin, ma ei näe üldse mingit kärutajaid siin kuskil nagu. Ja siis seal täna oli jälle mingi, kõik olid põhimõtteliselt üks tüdruk vist oma tütrega. Oli sama, mis eelmine kord, aga teised kõik olid nagu jälle täiesti uued näod. Mis oli nagu täiega lahe, mulle väga meeldis, Miiale meeldis. Et kindlasti hakkamegi seal nagu käima. Et nüüd ongi meil üks mängu õhtu tehtud ja üks mängu hommik siis. Ja tasu on ka jumal normaalne. 7 euri. Ja ma ei tea, minu mõelest nagu ole kava tahad vist või? Ma ei tea. Me oleme olnud nüüd mõlemad korral vist tunnike. Siis käisin vagunist läbi. Tegin lõunaka pildi, võtsin lõuna kaasa, chili con carne, üli hea. Nüüd söömegi Mia kära ja lähme tudjule. Täna on vastlapäev muideks ja homme on sõbrapäev. Amps.
lehtemisel, jah? Mhm. Leht liigub tuule käes. Lähe on ju. Viis. Jää. Viis. Ja nyt pööre ümber. Vaata, pööre ümber. Vaata niimoodi. Nyt saad veel vajutada. Viis. Mis sa tahtsid öelda? Leidsid vetsu või? Jaa. Me jõudsime. Täna on Mia sünnipäeva tähistumine. Ma panin selle katkise kleidi selga, aga teate, seda isegi ei ole näha, et see katki on. Nii et, lucky me. Võisnaga, ma teen room touri teile siis. Siin on väga palju ruumi, ma olen väga üllatunud. Ma olen isegi natukene ajast ees. Kell on vist mingi 10:10 ja inimesed peaksid jõudma 10:30. Võisnaga, sealt tulete sisse. Sõbrad toiduga. Toidusõbrad peaksid ka varsti jõudma. Aga siia paneme siis, ma arvan, kõik toidu kuidagi moodi. Ma võtsin kuukerist natuke pannakaid ka. Siis siin on päris suur selline ala. No ikka väga suur tähendab. Siit veel läheb ja siit veel läheb ja meil on isegi see fotopuht. Oi, kus sa oled? Vaata, siin on kino ja... Oi, siin on ikka väga, väga lahe. Lahe! Ai, kui vinge siin on ikka. Ai, kui vinge, peakski igaks juhuks siit ikka vaatama. No jah, siin on lihtne tegelikult, siin ongi need lihtsalt oma kohale ja läheb. Jah. Põhesõnaga ma teen siin veel viimaseid ettevalmistusi. Võtan salpakkad. Paperist välja ja Kaspar läks ülemistesse koogile järgi. Nii et ta peaks ka varsti tegelikult jõuda selle koogiga. Ja varsti peakski hakkama külalised tulema, nii et... Lähedale tulla, teed istuda siia ka lähe. Tule laula, emme. Palju õnne sulle, palju õnne sulle, palju õnne kallis Mia. Vaatan, lihtsalt ma panin neid. Mia sünnipäeva. Mia sünnipäeva klippe kokku ja... Täna on järgne päev ja lihtsalt nüüd võtab nii hellaks, sest et kuidas see võimalik on, et nad kasvavad nii kiirelt. Ma saan aru, et see on juba nii nämmutatud jutt, aga uskuge mind, kui tal endal saab laps üks, siis ma arvan, et kõik emad saad aru, millest ma räägin. Muidugi see on nii tore, et ta nagu kasvab on, joh. Aga ma ei saa aru. Aga ma ei saa aru, miks see nii on. Ühesõnaga, me jäime eile sünnipäevaga väga rahule. Ja rohkem rahule ei saaks jääda. Põhimõtteliselt see mängutuba oli juba nii lahe ise, et seal oli hästi palju ruumi ja kuidagi inimesi oli palju, aga sul ei olnud sellist tunnet, et inimesi on palju, sellepärast, et nagu see ruum oli hästi suur ja kõik kuidagi said nagu valguda seal või ma ei oska öelda. Ühesõnaga fotograaf Agnes Silmatera on tal see Instagram. Ma olen šokis selles mõttes, et ta oli nii hea fotograaf ja ma olen nii õnnelik, et ma tema sain. On ju, sulle ka meeldis.
ja ta tegi nii head pildid ja ta tegi nii head tööd. Ta oli seal terve selle aja ja ta ainult klõpsis ja ta kuidagi nagu... Ja ta saatis sama päeva õhtul mulle need pildid ära, mis on nagu täiesti uskumatu. Ja ta oli inimesena nii tore tüdruk. Mulle hästi meeldis, hästi soe ja armas ja kuidagi... Ei olnud kordagi sellist nagu tunnet, et ta oleks nagu võõras inimene või kuidagi nagu... Ma ei tea, ma ei oska seda seletada, aga kuidagi ta tuli ja kohe kuidagi tegi, tuli, oli, tegi ja tegi nii hästi, et ma olen nii rahul ja need pildid tulid nii ilusad, ma vist juba ütlesin ka, et kui sa mind Instagramis veri jälgi, siis kindlasti tee ka seda, ma seal jagasin neid pilte päris palju ja see natukene nagu noh, ma ei saa seda probleemiks nimetada, aga lihtsalt kõik pildid olid nii ilusad, et ma tahaks nagu kõiki pilte jagada, mis ta tegi põhimõtteliselt, et ma nagu noh, sellist asja polegi vist mul kunagi olnud, et mulle nagu kõik pildid meeldivad, et kõik tahaks üles panna, nagu ükski hetk ei ole see, et nagu ta tabas lihtsalt neid hetki nii hästi ja inimesi, et selline nii noh, see on erilised pildid on jäädvustatud ja mul on nii hea meel. Mul on lihtsalt, ühesõnaga, ma olen täna veid selline emotsionaalne, sellepärast, et ma nii ootasin seda pidu, see pidu oli kogu aeg ees ja nüüd see pidu ongi peetud, see ongi läbi, Mia ongi üks. Ei, ma ei tea, kuidas võimalik on. Sina oled üks. Lähe! Mial tuleb kaks hammast ülesse ja üks alla, nii et meil tuleb praegu kolm hammast üle korraga. Aga ta on isegi väga nagu, väga normaalselt õnneks tulevad need hambad, et täna me magasime ka väga hästi, ta oli nii läbi sellest peost eile. Ja tal õnneks ei ole mingit palavikku, ta ei ole haigega mitte midagi, et õnneks need tulevad kuidagi rahulikult tulevad need hambad praegu. Ma ei taha midagi ära sõnuda muidugi ja tšinksida ära midagi. Ühesõnaga, tuba on lilli täis ja kuidagi nii tore on olla, et ma siin olen veel selles peomullis natukene täiesti. Ühesõnaga, ma üldse ise seal filmind, aga Anneliis oli nii armas, et ta tegi minu jaoks klippe ja ühesõnaga, nii tore oli, nii rahule selle peoga. Ma täiega kartsin, ma tegelikult täiega kartsin, ma täiega papistasin, mul oli kaks asja, mida ma kartsin. Mul oli see, et äkki Mia, kuna ta on mul natukene selline pigem võõrastaja ja tal pigem ei meeldi, kui on palju inimesi, aga noh, seal oli väga palju inimesi. Ja ta ei võõrastanud mitte kedagi, ta mingi käis ja chillis seal ringi ja nagu oli nagu mingi vana rahu, isegi naeratas inimestele, mis ei ole nagu tavaliselt ta peidab alati ennast ja mingi ma ei taha siin vaadata. Aga seal ta oli jah täiega nagu, ta sai nagu, mulle täiega tundus, et ta sai täiega aru, et see on tema pidu ja ta täiega nautis seda ja kui Agnes mis pilti tegi, siis ta vahepeal oli ka niimoodi mingi, hakkas seal nagu eputama kaamera ees, mis oli nagu nii lahe. Ühesõnaga, jah, ja ma kartsin, et äkki mul jääb sööki väheks, aga seda oli nagu, noh, meil jäi üle isegi, ma andsime inimestele kaasa, aga nagu, ei jäänud isegi nii palju üle, et me saime koju, saimegi vist mingi kaks karbitäit, mille ühe ma andsime juba ära ja paar tüki ja see kook, no see ristikheina kook. Mul oli eritellimus kook, mul oli piimavaba, jahuvaba, vegan, et nagu kõik saaks süüa ja see disain. Ma saatsin neile kaks inspo pilti ja nad tabasid nagu... Et nii hästi ära, nagu see oli täpselt see kook, mida ma tahtsin. See oli nagu, nad tabasid täpselt selle ära, mis minu vaimu silmas oli, mis on nagu täega nagu, ma nägin seda kooki, ma olin mingi, see ongi see, mida mina oma peas mõtlesin ja nemad tegid selle. Ühesõnaga, mul ei ole mitte midagi nagu öelda, et mulle nagu ei meeldin midagi või et ma nuriseks millegi kallal või et midagi läks nagu viltu või nihu või noh, kõik oli perfektne, nagu ma olen ise, ma mõtlen selle peale lihtsalt tagasi ja nagu ma ei tea, kuidas kõik nii hästi läks või kuidagi nagu, ma olen nii õnnelik, et kõik nii hästi läks ja noh, see on juba nagu nii pläku-pläku jutt, aga lihtsalt
lihtsalt mul on need emotsioonid veel nii värsked, et ma mõtlesin, et ma tulen nagu jagan neid. Et... Nüüd tuleb järgmist aastat oodata. Aga järgmine aasta ma arvan, et me ei tee nii suurelt. Et ma mõtlesingi, et ma selle Essa sünna teen nagu niimoodi pauguga. Ja järgmine aasta siis teeme kuidagi äkki teistmoodi. Äkki ka kuskil mängutuas, aga võib-olla äkki mitte nii suurelt. Siin on nii nüüd aasta aega aega. Et mul on nüüd aasta aega aega seda korraldada. Et seda sünnat ma korraldasin 3 kuud. Aga tegelikult see ei ole mitte midagi ja seal ei ole mitte midagi korraldada. See 3 kuud oli lihtsalt see, et ma panin mängutoa kinni. Mõtlesin, mis kooki ma tahaks. Ja that's it põhimõtteliselt, et nagu, noh. Et tänapäeval see on ikkagi nii lihtsaks tehtud see, et tüdoti lõpunid kättes, jonnid natukene või... Tänapäeval on nii lihtsaks tehtud see sünnipäevade korraldamine selles mõttes, et okei, nojah, mul oli catering, kes tuli kõik asjad pani muidugi ise paika ka, ise, nagu selles mõttes, need inimesed, kes ise teevad süüa ja korraldavad, see on üks maha. Ma ei ole nii vinge vend, ma ei saaks Miia kõrvalt, nagu ei saa lihtsalt. Et okei, ma tegin võibolla ise endale jah, selle lihtsaks selle asja, et ma lasin nagu cateringil teha need söögid ja panna sinna ära. Ja ainus asja, mis mina pidingi tegema, oli kuukeri pannad tegema lihtsalt kotist lahti, panema need sinna lauale, tegema morsid, joogid. Võt, kui mul üks asi on, mis ma oleks võibolla võinud veits teisiti teha, ma oleks võinud rohkem juua võtta. Et oot üle sülleve, no tüle, no tüle. Ma nagu mõtlema hakkan, mis oleks võinud natuke olla nagu minu poolt paremini korraldatud, oli see, et oleks võinud natuke rohkem olla juua. Et ma sain, lõpus sain aru, et jook sai vist kiirelt otsa või kuidagi niimoodi. Ja kohvimasin oli seal niimoodi, et ta nagu ei teinud kohvi. Ma ei tea, võibolla me ei osanud seda muidugi kasutada niimoodi, aga sai ainult mingi väikse tilga kohvi ees kogu lugu. Et seal oli see kapsel kohvimasin, me ossime ise need kapslid ja ossin teed ja lõpuks oligi nagu väga vähesed said vist kohvi, et see võibolla oli nagu ainukene võibolla selline pisikene asi, mis võibolla läks natukene nihu, aga muud kõik asjad olid kõik üli hästi. Inimesed olid söögiga ka nii rahul, ma võtsin söögi, võtsin kehra vagunist, nad teevad ka cateringi, et kui on sünnipäevad või sellised asjad, et sealt saab tellida, nad tulevad ise panevad kohale, saab sooja toitu, saab külma toitu, nad teevad ise, teevad maguseid asju ka, et kui tahadki sünnipäevaga, et ta kõike nagu nende juurest on ju, aga noh, mul oli see ristik hein oli hästi nagu südames, sest et baby sinna Miia baby showerile ma võtsin ka ristik heinast koogi ja selle nad tabasid ka nii hästi ära, et ma teadsin, et Miia sünnale ma tahan ka kindlalt sealt võtta.